Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'du. Iyaro okko agamata, Pak, Bu, berusahai semaksimal mungkin tauwe, pekkui carana iyaro nana'e namacca. Itu. Tapi engka aga-aga maderri yallupai. Ada. Kenapa magai? Iyaro kecerdasangnge ternyata maladde matanre pengarunna pole okko akhlak e. Itu. Iyako mabbicara kesuksesan ni tauwe, standarna okko agamae ciddimi. Ko mabbicara kesuksesan ni tauwe, yasengnge sukses, ilmunya itu bermanfaat. Ini tu kuncinya. Jadi tania makkeda matanre jabatanna, makkeda matanre sikolana, tania. Yang penting ilmu itu bermanfaat, itulah kesuksesan hidup. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Sikanja-kanjana tau iyanaritu megae akkegunana lao padanna rupa tau. Termasuk sebenarnya ilmu, termasuk perbuatan. Nah, iyaro masalah paddissengengnge makkokkoe, siagani eganna ahli talitiwi, ternyata yang pokok itu adalah akhlakul karimah. Iyako kui tasawufe, dua nabicara tauwe. Nomoro siddi, makkeda iyatu akhla'e lebbi marejjingi yappagguruangeng na iya paddissengengnge. Dan lebih lama prosesnya. Iyako akhlak melo ibentuk, adab melo yappagguruangeng inanae, butuhki waktu 20 tahun. Tapi iyako paddissengeng biasa 10 mi taung. Jadi untuk mentransfer ilmu, ilmu biasa, itu hanya 10 tahun misalnya kalau dibutuhkan waktu. Tapi kalau adab, itu butuh dua kali lipat. Nah, jadi marejjing itu akhla'e naiya mentransfer ilmu. Iyatona mega makkokkoe anana'ta macca tapi tidak beradab. Makanya muncul lagi istilah pendidikan karakter. Bapak yang lebih tahu itu. Tapi sitongenna ko to melo mabbicara kaidah, ini saya bicara agama dulu. Saya ndak mau masuk di ranah ini. Iya ko to mabbicara agama, sitongenna to makkita lakko gare nabitta. Engka caramana gurutta Kali Sidenreng almarhum almaghfurlah. Makkedai gurutta Kali Sidenreng, iyako iyaro nabitta anak-anak madeceng, magai, nasaba polokki indo ambo'na. Ambo'na nabitta aroane matanre akhlakna, kemudian memang menjaga diri dan kehidupannya. Nappa indo'na nabitta makkunrai matanre siri dan sangat beradab. Makkedai gurutta Kali Sidenreng, aroane makanja, botting sibawa atau siala sibawa makkunrai matanre siri, maga madeceng anakna. Temmali masalah anakna. Itu. Nasaba makanja memang iye. Iyalai akkalebarakeng, makkeda detu naiya manenna anu macommo'e, makanja'e rita, wedding makanja asselena. Jadi iyanatu ampai okko agamata, tongeng isa nabicara. Iyako mappitteko abbaineangeng, kecantikan, kemudian keturunan, kemudian waramparang, kemudian agama. Tapi magi na agama yang pokok. Nasaba iya agaga imonri agama namu, yasengnge kecantikan engka wettunna. Ya waramparangnge engka tau mega ganna tapi de nanikmati. Ya, namo siratu karung ase taduppa ko nakenna penyakit gula de tanrei. Ya, jadi kan begitu. Kecantikan ya paling 40 tahun lah yang tinggi. Keturunan, magai, engka haddese'na Nabitta ubaca ko Sunan Ad-Darimi, makkeda le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang melakukan perbuatan maksiat menyebabkan orang itu sebenarnya larut dalam kemaksiatan itu, maka tujuh lapis keturunannya akan terpengaruh. Haddese iro. Iyanatu nakkeda iyatu welarengnge mappabbati, bettuangenna iyako paboto i ambo'na, de nulle tappa madecengi siseng anakna. Wedding jaji pakkocci jolo. Iya. Makanya ko to mammaulu engka tello ibawa, magi ro tello e, okkoki tello e gare makkita. Iyako engka tello iti, laibawa lokko manu mangerrengnge. No? Iyako engka tello iti, ibawa lokko manu mangerrengnge, na manu merrengiwi. Mabbebbui matu iyaro tello e, de nancaji manu, tettai mancaji iti. Tapi iyaro anak iti e mabbabbo okko manu e, manu e mi naccori, tania iti e. Tegere. Tomatoatta riolo macca tu mappabbabbo iti, tania massina napake. Iyana mangerrang manu'na, laoni mala tello iti. Natolaiwi iyaro tellona manu'e. Jadi iyaro manu'e iti mi nanerrangi. Tapi iyako jaji tette mancaji iti, de nancaji manu. Tapi niga naccori? Indo manu'e mi naccori, tania iti e. Aga maknana? Iyako engka anakmu, de namakanja indo'na ambo'na batena didi ko kui bolana. Maka bawai lokko onronna kiai na kiai merrangi. Apa iya matu ko mabbabboi, iyako jajiwi ada'na mi akhlakna mi kiai naccori tania indo ambo'na. Itu maknanya. Iyanatu ampai sitongenna pondok pesantren itu pada makkeda manu mangerrang. Tapi deni iya manenna nerrangi manu tu mabbabbo, engka mancaji amporo. Makko mati itu pesantrengnge. Kan makkiro. Makanya sebenarnya ko yulai mala ya guruang apa, makkeda iya tu anak-anak, iya ko wissengi makkeda iya ko kuije ambo'na i makalasi-lasi. Kalasi-lasi ambo'na, indo'na de namakanja, namo mangaji de to namajetta. Passempajangnge maderri to terlambat, engka to nangka na de nassempajang. Sibuk mani okko bottingnge maga, ipatami pesantrengnge. Apalagi keadaan sekarang. Magi na awo iya to doka mana tania takkeaju. Iya tu awo engka semassala umpao. Iya tu awo engka simbol na bereng. Iya ko rebbungngi, mimmana iya awoe, namarisaliweng batena rebbung, apalagi ko massu'i pole ko saliwenna dapurengnge, istilahnya kelompokna ero marisaliwengngi rebbung, gangka tellumpuleng, degaga angin maladde tu. Nggak ada angin kencang itu. Tapi iya ko kui tengngana rebbung, berarti macawe angingnge pole tu. Magai, naisseng awo iya tu. Makanya itu agguruang tomatoatta riolo, kalau mite kada woi marisaliweng awo rebbung, dena marigaga tana ko bue. Pak, iya tu bue bahaya ko nakenna angin, magalere. Dena marigaga tana ko bue. Magai kena saba nissa makkeda gangka tellumpuleng patampuleng degaga angin mausu, engka motu dena maladde. Tapi iya ko kui tengngana rebbung, pasti engka angin maladde macawe. Dan itu tanda, iyanatu yaseng ad-dilalah di dalam agama. Pada itu makkeda iya nengka paong pungo ko coppona, macawe bosi itu. Apa iya ko matasai matti tu poe na taddenna, pasti marica tane nonroi teppa. Tapi iya ko engka paong punga ko batanna na mariawa, macawe serrang itu. Magai, na mariawa, nasaba iya ko mariasa ibu reppa, nasaba marakko matti tu tane nonroi teppa. Itu ad-dilalah. Alam itu punya tanda-tanda. Cuma iya nak munri makkokoe, de napake iyaro. Hanya perkiraan cuaca. Iya, itu. Iya, karena lari masuk ke teknologi. Tapi orang tua dulu yang tidak punya teknologi justru lebih akurat teknologinya. Nasaba magai, perkiraan cuaca kadang melenceng. Makanya itu ampai awo ipake. Makanya simbol maulid itu sebenarnya itu sangat relevan sibawa keadaannya makkokoe. Apalagi anakta banyak main game. Iya, ko kui pesantrennya pasti de na game. Iya, cuma itu ko engka anak pesantren, engka tulasanna. Iya, narewa lao bola itu lima tinrong. Iya. Iya, na mappondok mo nanae, kecuali de nappondok. Iya, ko mappondok iya nanae, iya narewa lao bola, asal sattu narewa, matinro matteru iya tu. Iya minoto ko massempajang siba manre. Magai, karena otaknya baru jeda. Nappa istirahat otaknya. Nasaba dalam ilmu psikologi, iya ko engka tau termasuk magguru sijang, itu sama dengan orang mencangkul 10 jam. Maccaramaki sijang makko apae, pada tu ko 10 jam mabbingkung. Energi yang dipakai itu, energi. Tapi magi guru de na masijang mato. Magai. Na padahal maderri makkeda, "Lah, iyaro biasa gurutta, Pak Guru, ka namatoana ro na iya." Kan banyak sekarang. Makkeda, "Lah, gurutta de na berubah." Itu hadis Nabi. Makkeda Nabitta, orang yang diberikan amanah oleh Allah untuk menyampaikan ilmu-ilmu Allah, maka Allah akan menjaga fisiknya. Sitongenna makkiro. Makanya tu biasa ko engka guru tuli malasa makkalellea biasa upodammi makkeda paressa-ressai. De toga namaderri tanda tangangi anu de ni pake. Ya, itu. Karena kenapa? Karena orang yang mengajar itu dijamin oleh Allah. Ya, ko engka masalah berarti paressai. Itu kuncinya. Gurutta biasa ko pesantrennya, lah, engka je gurutta de na berubah tuli makkomi tappana. Padahal idi biasa na pak guru. Bahkan engka pak guru, appona na pak guru. Appona na murina. Bayangkan, mimmana ni murina, jajiang si anak murina, makkeda natuli makkomuiro. Kenapa? Itu karena keikhlasan. Dan Allah menjamin itu. Itu hadis Nabi. Nah, cuma kami wasiat itu ke guru. Gurutta Kiai Haji Maimun Zubair itu mengatakan, "Iya ko mancaji guru ko, aja lalo mumelo pamaccai muridmu." Jangan berniat membuat murid anak-anakmu pintar. Magai, nasaba iya ko bodoi muridmu pasti macaiko. Iya ko masussani pappeneddimmu, dena mu ikhlas. Iya, rasaki kira, Pak. Aja muannia melo pamaccai ananae. Apa iya nako melo ko pamaccai ananae, berarti iya ko bodoi, pasti masussako. Pak, melo mu pamaccai, aga pale? Makkedai, ikhlas sajalah mengajarkan ilmu. Nasaba Puang Allah Ta'ala tu nonroi pole dan yang memasukkan ke dalam kalbu anak-anak kita itu adalah Allah. Illau doang bawani narekko engka anak-anak dan ikhlaslah mengajar. Itu kuncinya. Nanti Allah yang tentukan. Rata-rata begitu, Pak. Ya, ko engka anak-anak betta ko sikolangnge maderri mancaji anggota dewan ko marajeng. Ya, tu ringki siddi maderri masija botting. Engka mui ringki dua, ringki siddi ko sikolangnge maderri mancaji paggalung mi. Itu kita tidak menghina. Tapi kadang kita harapkan, iya namatu anakku macca mancaji anu. Weh, mancaji paggalung mi paddara. Tapi engka tiro bettae, magi nengka mancaji punggawa. Kenapa? Kadangkala anak yang nakal itu selalu ada di sujud terakhir gurunya. Anak-anak bettae, maderri engkai okko sujud paccappurenna gurunna. Maderri engkai okko sujud paccappurenna tomatoanna. Kan di situ kuncinya, Pak Bu. Saya terus terang upodangi, barakka'na mi gurutta. Saya pribadi. Iya ko titai nilaiku ko pesantrengnge, mappammulai kelas siddi sanawiyah, lettu kelas tellu, nicawai mi te ko apitangnge, Pak Bu. Saya tidak punya nilai 6. Kemudian kelas tellu mana sanawiyah, nappaka magguru mangaji. De nissengngi gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukkara makkeda isseng mangaji, apa iya ko melo makkeda walena mappagguru baja, lo bukka memang ero belo bo e melo nappaguru, nappa oki bahasa Indonesia maneng oki ara'na. Iya. Iya, kisuro nak baca, iya, apa maniro ki bahasa Indonesia no baca. Nanti tes terakhir, tes kepesantrenan, ilebbara tai Quran apa isuro mangaji, tidak ada. Tapi barakkana gurutta, saya dipanggil duduk khusus, diajar itu selama 1 bulan makkalipu, pakai buku Iqra, itu kelas 3 sanawiyah. Iya. Tapi engka kunci paya ulolongeng, makkeda ide. Dan memang pesan orang tua, iya ko de mulle maccena, accuri bani ulamae. Engka barakka mulolongeng. Dan ternyata di dalam ilmu tasawuf itu diajarkan. Manut ke ulama, istilahnya orang Jawa, bettuangenna, melayani ulama itu akan mendatangkan ilmu berkah. Jadi itu ampai Pak Bu selalu saya sampaikan, aja mau masih sakongka anak bodoh, pasti engka kelebihannya itu. Cuma kadangkala kita juga guru itu, karena saya lama mengajar juga, mengka metto dari masalah. Pak, magi kita tidak lihat secara utuh. Dena pada ko guru SD manyameng, apa guru agama na bawa les olahraga. Matematika lena to mappaggurungi bahasa Indonesia. Na to, iya kokkoi SMP, Pak, marejing. Sebab magi tamai guru bahasa Arab, melo ko macci mabbasa Arab, anak masuk guru bahasa Arab, tama guru fisika, melo to pa ko macci anak guru fisika. Masuk guru fisika, tama guru bahasa Inggris, melo to pura pa 10 anak. Masuk guru bahasa Inggris, tama si matematika. Ina melo mana guru na ko kada 10. Na de gaga tau sukku otakna, Pak, jago to mabbasa Arab, jago to mabbasa Inggris, jago to matematika, jago to fisika. Guruna lagi mapeddi ulu. Toh? Makanya kita sebenarnya pendidikan itu, saya kagum sebenarnya, Pak Bu, karena pemerintah sekarang sudah mulai beralih. Dari dulu itu saya mengatakan, marejji je, apa engka metto ya kecerdasan linguistik, ada kecerdasan spiritual. Nah, ina guru mana tahu, tapi kada ini terapkan okko nanae, makkeda, oh iya, nanae kemampuan okko maggambara, seni. Wah, aktif di seni. Ya, ko dapat telu matematikanya, anu, susah. Magai, nasaba de metto okko tu kelebihanna. Nah, magiro, tapi kan ini nulle pake iyaro. Mage nasaba pemerintah menggenjot semua. Onro tona degaga ahli. Tapi ini samanang. Nah, iyana tu ampai makkokko apa malessa ulu pemerintah? Tukang batu protesi pemerintah mabbicara khilafah. Iya, kita nih gare. Ahli matematika protes ahli nuklir. Itu biasa. Ini gare makkokko. Karena maka mana tu jago mana teh, Pak? Jago mana? Guru bicara tentang tafsir, padahal guru matematika. Iya, onro tona umma e bingung, bisa je kan. Tetta de nulle madecengnge. Nasaba mage, tidak ada yang fokus. Saya ikuti pendidikan sampai S2. Ai. De metto kaga fokus ta idi. Ya guru maneng, ya guru maneng ya. Tapi cocok ko pak dakwah. Pak itu pak dakwah harus tahu banyak tentang sedikit hal dan tahu sedikit tentang banyak hal. Biasanya tahu banyak tentang sedikit hal, harus penceramah itu tahu banyak tentang Islam. Tapi dia harus tahu sedikit tentang banyak hal. Nessa politik, nessa ustaz, supaya dia nak pusat kita naik. Gitu kan? Dan di situlah kecerdasan sebenarnya. Tapi ya alhamdulillah. Makanya idi gurue, keikhlasatta pokok. Iyana ikhlas mokki, iya ko mekki lo mappagguru, ajjenne ki je. Nasaba engka tu barakkana jenne. Iyaro nanae melo e magguru, tasuroi majjenne. Iya ko majjenne mui ananae, na jenne to gurue magai. Al ilmu nurun, al wudu'u nurun, wal malaikatu nurun, al ilmu nurun, wan nabiyyu nurun, al a'malu nur. Magai. Iya ko mekki patamai nur ilmu, maka mesti ada nur di dirinya. Makkiro, Pak. Iya ko engka lisi, balong mi pettuo, napettu kabale, de namukki tuo. Namo tapessa okko maka siratu cato tuo. Kenapa? Karena tidak ada jalurnya masuk. Kenapa wudu itu penting? Nah, makanya itu. Makanya kan ada penelitiannya IMNF di MAN Insan Cendekia Gorontalo. Sekolahnya Pak Habibie. Anak-anak yang mau belajar di waktu pagi harus baca Al-Quran satu lembar. Itu diteliti. Engka to kelas, de napangajiwi. Kemudian dikasihlah ilmu. Justru anak-anak yang dikasih mengaji ini yang kelas bawah. Kelas rendah. Tapi yang kelas unggulan itu tidak dikasih mengaji. Dan setelah dilakukan selama 2 tahun, ternyata keunggulan ini yang kelas rendah mengalahkan kelas unggulan. Magai, Pak? Karena Al-Quran itu memiliki nur dan otak itu memiliki nur. Dia harus connect. Memang kuncinya, ajjenne ko jolo, kemudian membaca Al-Quran. Kenapa Pak Habibie, Pak? Ditanya, "Pak Habibie kenapa cerdas?" Dia mengatakan, "Itulah karunia Allah. Tapi ada satu hal yang saya tidak pernah tinggalkan. De usalai bolaku ko puraka massempajang subuh, kecuali saya membaca satu juz dari Al-Quran. Sampai saya hafal Al-Quran 30 juz, itu tidak sengaja, hanya membaca setelah sholat subuh." Tapi otakna Habibie memang cerdas. Iya. Tapi kalau penroi, ada bantuan Al-Quran di situ. Iya. Pak, engka tu rentetanna nanae, Pak, Bu. Umur 4 tahun pasti sujud. To? Iyana dapi ni patattaung nanae tu sujud. Yo pidi tomatoanna makkarabi makkaliccuai nasaba millau adi. Itu? Yanita ni anakna makkaliccua na penre urida na pacuku uluna nappa makkita lomoni nasaba millau ni adi. Padahal itu dalam ilmu psikologi, anak yang ruku seperti itu, itu menurunkan darah ke otak supaya untuk kecerdasannya. Jaji iyatu nana biccu i suroi massempajang. Ya, secara otomatis itu perintah alam. Makanya rokoi, tapi tomatoanna makkedami millau adi. Karena dia tidak tahu ilmunya. Ini jadi masalah. Nah, kemudian makkedaka onna, yakkibuai, beni sagurutta. Ada dalam kitab itu, dan gurutta Doktor Kiai Muda Melitiba sudah menyampaikan. Kemarin saya ketemu dengan Ketua Tanfizia PCNU Kabupaten Bone, beliau dipesan langsung oleh gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab. Di situ juga baru saya temukan. Aga. Makkeda iya ria anakku Pak Ustaz, degaga wakkibua kecuali okkomi yolona atau monrinna subuh. Nasaba wasiatna gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab. Ketika pengantin baru katanya dia diberitahu, "Ya ko meloko anakmu mattuntu paddissengeng makanja, mapahang agama magampang, imonrinna subuh makkibua atau yolona." Ya ko imonrinna issa siladaki pattuju itu. Iyanatu maderri suro lao mappesantre yolo lettu bolana na pangantarana. Ya. Ya, sekarang gurutta Kiai Madolo Litiba. Dan saya ketemu dengan Ketua PCNU Kabupaten Bone, Pak Profesor Nasrul Syarifuddin, ya, Profesor Syarifuddin itu mengatakan, "Saya diwasiatkan gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab." Alasan saya katanya begini, "Biasa ka mappengajian Pak Kiai, Pak Prof, aga nasa rutta de to tuli mappengajian. Iya ko wija-wija, mappahang agama, makanja akidana kuat, kemudian magampang mupagguru agama, akkibuai yolona atau monrinna subuh. Apa iya ki monrinna issa tu siladda ko pattuju." Ya. Ada dua waktu itu. Dalam hadis itu Nabi mengatakan, "Ketika engkau masuk ke dalam kamar ibumu atau kamar bapakmu di siang hari, maka ketuklah pintunya." Itu hadis isyarat. Iya ko melo ko tama ko kamara'na indo'mu ko essoi, ko tangassoi, akketto-ketto ko jolo nappa tama. Magai? Di situ isyarat, engka aga-aga koro wedding napigau tomatoae de nawedding nita nanae. Dan di situlah ulama mengatakan bahwa hubungan badan sesudah sholat duhur, kalau melahirkan anak itu akan cerdas. Paddissengeng ero. Tapi de topa nalaba, Bu. Magampang, tapabbaine bapakna. Nah, itu kuncinya. Maka ilmu ini bisa diajarkan ke anak-anak kita. Makanya penting menyampaikan. Dari situ, kemudian ada saya dapat ilmu, Pak, sebenarnya terlambat. Saya pribadi terlambat karena jaji dua mani anakku nappa uruntu ku gurutta. Pesanna gurutta Kiai Halik Hasan itu. Iyaro anakna gurutta Kiai Halik, itu di Jombang. Nappai kelas 4 SD, dia sudah menghafal 300.000 hadis Nabi. 300.000 hadis napala. Tafsir Jalalain itu dia sudah hafal dua jilid. Padahal nappai kelas 4 SD.